Ngasisu channel asina puduna lakchari mayamgi awa pothanabagidamagta phungawari. Malemda Yonglam Taret Amasung Hangoi Makhal Taret laikibagi wari. Thaina mamangaida Malem Taibangpan asida namu Taibang miyoibasingna leita khundaduna leitringaigi mamangda Taibang mapu sidabana ningthau oiduna layamsinga palami matam aduda Taibang mapu sidabagi machanupa anikhak leirami. Makhoigi mamingdi machanupa ahalgina lainingthau asiba sanamahi aduga atonbadugina konjin tukthaba pakhangba kawi. Macha anigi maphamda nongma mapana hairei. Ipagi ibungo pari langlen animak ipawa amakhak nakhoigi nafamda haige munna taw hairei. Machin manau ani adusu ipa ibungo apokpa kari karamba wafam oirabano takpiyu haijaki. Mapana yengoi ipana korong nongdon mapal malem leirol mapalsu semba loikraduna Chingu layamna nungaina paledo haujikti ipana malem taibang panba asida namu taibang miyoiba haibado putoktuna apok asi naiduna taibang kumai haibado sanage khali aduna taibang miyoiba haiba saktam dudi nakhoina chinnanau anina sajaro haina takpikhi. Mapagi yathangbu machin manau anina harau harauna lauduna namu taibang miyoibani haiduna Jenglau saktam ama saduna mapagi maphamda purei. Aduga makok noladuna mapagi maphamda kachai. Matamduda mapana ipagi ibungo animak. Nakhoina sarakliba saktam asidi taibang miyoiba haiba adu oiba yakhiroi. Adubu nakhoina sarakliba saktam asisu haying tunglam chatki mirol phawbada taibang manung channa kumhai yawba oijarasanu. Ipana nakhoina sarakliba thawai panba asigi mamingbu yong haina tholage ko haiduna saktam adubu yong kaukhre. Machin manau anina ipagi maphamda adudi ipa ibungo saktam asidi taibang miyoiba oiba yakhiroi hairabanina saktam asi mafam kadaida thamgani aduga kadaida lehangani haina hangjarei. Mapana hayeng malem taibang panba asida Taibang miyoiba ipari imomsing haibado putoktuna taibang kumai haurabada ipari imomsing aduna uhai wahai haina khangnagadaba upal wapagi mahai marongsing adu chaduna leirasanu. Saktam asi umang wamang amadi chingchingda thambiruro haiki. Mapagi yathang matung inna machin manau anina makhoina semja chajaba saktam adu ching amadi umang wamangda thambirure. Asumna thamkiba yong aduna mathang macha polaktuna Yonglam Taret sandokhiba yonglamsing adudi Yongang, Yongmu, Yongsel, Paikhu, Khuping, Khupai, Nokpaipang haiba Yonglam Taret asiniko. Masigi matungda mapari anina asina namu taibang miyoibani haiduna atopa saktam ama saraga amu mapagi manakta purakle. Aduga makok noladuna mapagi maphamda katlare madusu amuk mapana makhoigi maphamda hairei. Ipagi ibungo handak nakhoina sarakliba saktam asisu taibang namu miyoiba haibadu oiba yakhiroi. Saktam asimasu taibang kumai sanabada makhoisu yaujarasanu. Saktam asigi mamingbu ipana Hangoi haina kauramlage ko haina saktam adugi mamingbu Hangoi haina kaukhre. Macha ani aduna hanagumna mapagi maphamda adudi ipa ibungo saktam asidi kadaida lehangani hangjarami. Mapana yengoi haying tunglam chat phawbada taibang sing aduna taibang kumai sanarabada namu miyoiba sing adugi Hangoi asina leirai saisakpa Laiku saidamba oiduna kumhauba amadi kumloiba matam khanghananaba thawai panba oiduna leijarasanu. Aduga makhoigi leifamna laiku leirai tukhongda leihalasi mafam aduda makhoibu thambiruro haina yathang pirami. Mapagi yathang matung inna makhoina sajaba saktam adubu tukhongda thadoktuna thambikre. Asumna thadokhiba Hangoi asina macha machu pokhiduna sandokkhibadagi
Hangoi borabi, Hangoi tangsang, Hangoi sempak, Hangoi songya, Hangoi yangoi, Nga hangoi, Ngachak hangoi, haina Hangoi maram taret asi sandokhiko.